Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegelnya Pak, pegel. Jujur pegel enggak? Sami abdi ge pegel. Tapi insya Allah perkumpulan malam hari ini akan menjadi saksi di hadapan Allah. Yang dimana kemaksiatan yang telah kita lakukan, insya Allah akan diganti berkat majlis hari ini, majlis malam hari ini akan diganti oleh Allah, dosa tersebut menjadi hasanat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mualami nyambung tausiahna Habib Ali Ridho we. Bismillah, walhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harrama sifah wa au'ada bil adzabi alimi alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Anu bahdi itu mah itu Bu Eti teu kapireng heuh. Bi Iroh, Bi Kokom teu kapireng suarana tuh. Bo. Oh masih nyaring heuh. Sugan teh tadi saur Habib Ridho nyandak bantal ka dieu. Insyaallah. Ya. Lamun mirang nami Kanjeng Nabi sholawat. Ulah marindal wae. Mun saur Habib Ridho mah ulah ngajedog wae tadi teh. Ulah caricing wae. Sampai kenging doa na malaikat Jibril nepi ka urang sadayana bahaya. Naon doa na disebat dalam hiji riwayat Jibril teh ngadoa. Doa na diaminkeun ku Kanjeng Nabi. Naon doa na araghima anfun. Jalmi teu boga irung. Sok tingali ayeuna lamun aya jalmi gaduh irungan, teu gaduh irung kumaha? Hah? Taroskeun eta ka panganten mana? A Henry mana? Atuh kabur. Mana A Henry? Kuna mah ya acara panganten teh lalaki pamangket istrina aya. Mirang kini ka mana? Kamar. Keur naon di kamar? Sia kalah seuri atuh. Tuh di Pareuman. Wah, yes. Kejadian dia mah ya. Hah? Ya, lamun ayeuna incu ibu, anak ibu atau pasangan ibu tegaduh pangambung kira-kira kumaha? Serem teu? Ulah dihurungkeun deui ulah. Kajian petereh bubar heuh. Insyaallah. Aing masa kedeung tausiah sakitu amplopna. Lila ge sakitu sarua. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Disebut jalma teu boga irung, tidak ada hidung. Ini berarti manusia yang cacat. Maksudnya apa? Didoakeun cacat lain fisikna, tapi cacat akhlakna, cacat moralna, cacat agamana, cacat sadaya dayana. Saha nu cacat didoakeun cacat nu diaminkeun ku Kanjeng Nabi, man dzukirta indahu falam yusolli alaika ya Rasulullah. Saha-saha jalmi anu mireng nami anjeun tapi maranehnya caricing wae teu daek salat. Bahkan dalam riwayat lain dikatakan fa'abadahullah, mereka jauh ti Gusti. Sok tingali awewe boh lalaki saha-saha nu teu daek tara sholawatan, jarang-jarang sholawatan. Hidupna kumaha? Akhlakna bejat. Jauh ti Gusti Allah. Semakin mereka malas bersolawat kepada Nabi, semakin mereka jauh kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Kenapa? Karena satu-satunya jalan yang paling cepat untuk menyampaikan seseorang kepada Allah adalah Sayyiduna Muhammad. Adalah solawat kepada baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun orang anak orang hayang soleh, solawat. Lamun hayang solehah, solawat. Pamajikan orang lamun hayang solehah, kita
sholawat. Salaki lamun hayang tanggung jawab titah loba sholawat. Geus zaman ayeuna mah loba sholawat. Pabelit loba teuing nempuan HP nu teu pararuguh komo nu hoak-hoak geus. Urung deui alhamdulillah. Geus pabelit mending sholawat tadi. Masya Allah seorang Habib Ali yang begitu ganteng, Masya Allah. Urang mun jadi awewe daek dikawin ku manehna. Ngan be aing lalaki heuh. Mun boga adik kawinkeun ngan teu boga adik aing mah. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai aya carita bu kieu bu. Aya carita kieu. Aya murang kali. Yuswa 10 tahun. Yuswa 10 tahun. Enjing-enjing pagi-pagi dia bicara sama ibunya. Wahai ibuku, ya ummi. Qad ihtalamtul barihah ya ummi. Al-ana qad sirtu rajulan ya ummi. Nyawa teh artina? Makanya belajar coba ke Habib Ali. Ayat 2, alien. Alien teh 2 ali. Insyaallah. Ya, Umi isuk-isuk ya. Mak pirangkeun ya, Mak. Ieu pendidikan tarbiyah seorang tua kepada anaknya. Punya anak enggak? Masih kecil kan? Sama kayak saya. Masya Allah. Ngomong non, ya Mi cenah. Urang teh geus jadi lalaki zaman baheula. Berarti hayang disebut jadi lalaki anak ge budak ke. Mun naik motor nginjem motor mana emang masih budak. Ulah. Jadi hayang gewat-gewat kan gede. Subhanallah, isuk-isuk umur 10 tahun mana ngomong kieu. Umi tadi penting urang geus ihtilam. Terang ihtilam. Kalau udah bahasa ihtilam dalam agama lihat sangat rapihnya agama mengajarkan bahasa kepada umat. Ini lihat. Ihtilam berarti geus ngimpi naon? Aya nu ngarti. Aya nu belajar mah ngarti. Ihtilam berarti geus ngimpi basah. Berarti ieu jalmi teh disebut geus gede teh geus balik. Alamat balik aya 3 mimiti ngimpi. Anu kadua awewe men. Laka 3 mun teu men teu ngimpi naon Yuswa 15 ieu budak ngimpi. Cek indungna mana jadi hayang disebut jalma lalaki. Nya hayang da geus jadi lalaki geus balik. Naon cek ibu teu bisa maneh can disebut jadi lalaki lamun can ngimpi nabi. Aya pendidikan nu kawas kitu. Pernah ente mendidik anak seperti itu? Can. Ibu pernah bu ngadidik kawas kitu murang kalihna atau injuna? Tara. Ini pendidikan seorang ibu kepada anaknya ini bisa kita pakai. Mumpung zaman sekarang ini zaman gadget non bahasa gadget. Sok nu kahayang murang kali urang sareng bapak. Kahayangna unggah poe budak teh hayang ngomean nyoonon. Leres. Sami anak aing gitu. Berarti kan anak urang jeung anak bapak dua-duana aya kahoyong main tong eleh. Sekarang mah pasti kan curhatan kiai, ustad, habib datang ka saha, ieu kumaha carana? Menghilangkan anak-anak kita yang masih kecil biar tidak main HP. Geus moal bisa datang ka modar moal bisa. Moal bisa aing geus sarua teu bisa. Jadi kitanya nggak boleh kalah. Gimana? Ikut aturan yang diajarkan seorang wanita solehah ketika mengajarkan anaknya. Yang diterapkan dalam hati mereka anak-anak itu adalah Habibuna Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bagaimana menerapkannya? Iya anak aya kahayang disebut jadi lalaki. Cek indungna mana lamun hayang disebut jadi lalaki kudu ngimpi nabi. Kakara disebut lalaki. Kumaha cara nami? Sholawat. Kumaha carana? Sarua anak urang ge di imah aya kahayang ngomean HP taroskeun bae. Sok taroskeun da aya nu kenal ka murang kali abdi. Lamun rek dibere HP pasti da kudu dibere mau habisan teu zaman ayeuna. Jadi kumaha carana? Sebelum dikasih saya tarik dulu. Pertama, jangan pakai HP punya abi. Kunaon? Bisikan nyahoan nyandung. Ulah serius. Ente maksud nama tambahan itu mah. Sebelum saya kasih bu, saya tarik dulu. Pertama, saya kasih 15 menit. Tapi sebelum saya kasih, Anda wahai anakku sholawat dulu sebanyak 300 kali. Kan ayah kahayang. Dilakonan moal. Di moal anak-anak. Ya kudu dilakonan. Ya moal dibikin HP. Aida budak mah daek baik. Daek. Sok pe cobian ke enjing. Ulah penuh sok, ulah 15 menit geus baca, udah bi 300 nih HP.
Ker cokot deh. Ke sore ngentah deh, sholawat deh. 300. Minimal, kata para ulama, minimal kalau ingin jadi orang bener, minimalnya sapoe ulah kurang 300 sholawat ke kanjeng Nabi. Mau laki maupun wanita. Ini kunci keberhasilan. Ini anak, subhanallah, ketika ada keinginan dia menjadi seorang laki-laki, dia membaca sholawat. Kenapa? Ingin mimpi Nabi Muhammad. Tidak nyampe seminggu hadirin. Subhanallah, pagi harinya, ya ummi al-ana god sirtu rojulan, ya ummi god ra'aitun nabi al-barihah. Tadi wangi abdi geus ngimpi, ayeuna geus jadi lalaki. Ngimpi Nabi umur 10 tahun. Bapak ngimpi saha? Oh, ulah sebutkeun arana. YouTuber bae geus kitu. Komo nu begitulah. Bu, nempo teuing loba nempo YouTube nya teu awewe teu lalaki nu kira-kira nu ngarahkeun ka ahli dunya, nya geus. Pasti pipaseaeun teu salaki teu pamajikanna, pipaseaeun. Sok we. Ini kunci keselamatan. Sampai ketika si ibu mendengar bahwasannya si anak ini telah memimpi Nabi Muhammad dan dia ingin diakui menjadi seorang laki-laki, kata si ibu bilang, belum menjadi seorang laki-laki kamu. Lah, ibu kan sudah janji. Iya. Ibu pengen menjadi kamu seorang laki-laki yang sempurna. Bagaimana caranya, Bu? Harus yaqodoh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harus berjumpa langsung. Kata ibunya, man sayarani fil manam fasayarani yaqodotan. Barang siapa yang melihatku secara mimpi, lambat laun dia akan berjumpa langsung secara mata kasat, secara sadar dengan Habibuna Muhammad. Bagaimana caranya mi? Sholawat nu kamari kumaneh dibaca, baca di sing loba, dibaca di teu nyampe saminggu, Pak. Teu nyampe saminggu. Subhanallah, ngomong non enjing-enjing ya ummi al-ana god sirtu rajulan kamilan, lelaki sempurna aing ayeuna. Al-barihah qad ra'aitun nabi yaqadatan. Tadi wengi abdi tos pendak langsung yaqadah secara sadar, bukan dalam keadaan mimpi. Lihat. Siapa anak ini? Siapa? Ketika sudah besar jadi waliullah. Bahkan jadi rajanya para wali, sultanul aulia, Sayyidina Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Letikna hatena aya Kanjeng Nabi. Geus gedena jadi budak urang geus leutik-leutik nanoba teuing nempo YouTube nu teu para. Geus gedena jadi keong. Tah. Kenyataan. Jadi kumaha carana sok dipiwarang sholawat. Bahaya cacat lamun jauh di sholawat cacat. Mangkana ye ayeuna orang-orang yang di luar sana bilang banyak kesalahan ieu. Titah sholawatan sing loba insyaallah moal aya nu caracat. Insyaallah moal aya koruptor. Insyaallah bakal sayang sama negaranya. Tapi mereka jauh dari majlis dan sholawat. Rek di demo 1000 kali demo disengsirikeun maneh. Percuma. Mending titah sholawatan. Insyaallah menjadi kebaikan untuk umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tah gitu, sholawat. Pangantena mana itu ya? Bobo bareng. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa abdim ala sayyidina maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ma'asyiral habaibul kiram, ma'azzatil kurama, para habaib, para kiai, para kesepuhan, para alim ulama, nuku pribados dipihormat, khususna adailallah Al-Habib Ali Al-Attas, Al-Habib Ali Ridha Al-Kaf, Al-Habib Haidar, Al-Habib Hussein, dan para habaib yang lainnya, para kiai, para alim ulama na, nu hapunten namina tadi sebatkeun hiji-hiji, dan geus beuting ongkoh loba. Mugia sing baragja bahagia dunia sareng akhirat. Amin ya robbal alamin. Dan juga tidak lupa selaku aparatur pemerintahan dari pihak sipil maupun militer, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakilinya, yang dari Dan Ramil, teu ayahnya teu hadir. Tapi nggak apa-apa, kita doakan
yang hadir maupun yang nggak hadir di seluruh Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia aman, Indonesia barakah, Indonesia damai. Mudah-mudahan senantiasa dijaga oleh Allah. Mudah-mudahan aparatur pemerintah yang semuanya senang sholawatan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Rabbal Alamin. Dan juga tidak lupa kepada Sohibul Bait, Sohibul Hajat, keluarga besar Bapak Haji Apip. Mana Pak Haji Apip? Sare deh, kabitalan ku salah pengantin untuk itu. Bapak Haji Apip beserta keluarga besarnya. Mudah-mudahan senantiasa Allah gabulkan semua hajat-hajatnya. Hajat di dunia bil maisarah wa hajatul akhirah bil maghfirah wa murafaqatul habib sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kita doakan sebagaimana tujuan utama daripada Sohibul Bait, Sohibul Hajat pada malam hari ini kita berkumpul khususnya untuk kedua mempelai, yaitu Jang Henry sareng saha? Hah? Neng Ani. Masya Allah, kayak Roma Irama. Masya Allah. Jang Henry sareng Neng Ani yang sedang berbahagia, mudah-mudahan kebahagiaannya selama-lamanya. Bahagia dunia, bahagia akhirat. Bahagia yang bisa menjadikan kebanggaan kedua orang tuanya dari pihak orang tua laki-laki maupun pihak orang tua perempuan. Dan mudah-mudahan Allah mudahkan untuk bisa membina keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan diberikan oleh Allah rizki al-wasi'ah wal barakah, hissiyah wal ma'nawiyah, zahiran wa batinan fi afiyatin wa salamatin birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam hari ini Allah izinkan kita duduk kita bersama-sama, bersolawat bersama, berkumpul bersama, bersilaturahmi bersama, menuntut ilmu bersama. Alhamdulillah, ini satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan yang mungkin kenikmatan ini kalau Allah perlihatkan begitu hebat pahalanya, mungkin kita setiap waktu, setiap saat menginginkan perkumpulan-perkumpulan kebaikan semacam ini. Kenapa ini tanda? Tadi Al-Habib Ali Ridho menjelaskan, kalian dicintai sama Allah, kita dicintai sama Allah apa enggak? Ya hayang. Dan Alhamdulillah, mudah-mudahan ini bukti dan kita bisa istiqomahkan. Buktinya apa? Banyak tanda-tanda yang dicintai sama Allah. Orang yang dicintai sama Allah, tadi Habib Ali Ridho menjelaskan tentang seseorang yang ketika idah aballa abdan ibtalah. Ketika Allah mencintai hambanya, hamba tersebut pasti diuji. Komo zaman ayeuna seueur ujian ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebentar. Kalau membicarakan ujian, kita harus tahu dulu. Yang disebut ujian teh nu kumaha? Nu disebut ujian teh nu kumaha? Yang pertama, ini singkat saja. Yang pertama, kalau kita ingin tahu ini ujian atau teguran. Kalau ujian, itu hanya untuk orang-orang yang mau belajar. Artinya dia yang mau beribadah kepada Gusti, dia tidak pernah ibadah, dia tidak pernah sholat, dia tidak pernah puasa, dia tidak pernah sedekah, taraka masjid, taraka Al-Quran, utus silaturahmi, ngomong nak iyo, aduh aing susah ke diuji, siap maka disiksa, tapi tersadar. Jadi yang disebut ujian apa? Yaitu orang yang ibadah. Yang kedua, nu disebut nu diuji teh sabar. Lamun teu sabar, kalau dia nggak sabar, ujian lain. Eta mah teguran. Aya nu diuji ngomong, ieu mah ujian tapi kuku lutus. Tapi mau monyong. Hanya lain ujian sia goblok. Lamun ujian namanya sabar. Kenapa? Lihat bahasanya hadis Nabi Muhammad SAW. Idza ahabballah abdan ibtalah. Allah cinta ketika orang tersebut diuji. Masa sekarang Allah cinta orang tersebut kuku lutus ka Gusti Allah? Teu asup akal. Kalau dia udah dicintai sama Allah, dikasih ujian apapun pasti dia akan sabar dan akan ada jalan solusi. Fa inna ma'al usri dua kali loh diyakinkan sama Allah, tenang ada solusi. Jadi kalau kita ingin tahu ini ujian atau tidak, kita harus tahu dua tersebut ada nggak sama kita. Kalau kita bukan ahli ibadah dan kita sok kuku lutus, gegelendeng, sewot, komplain ka Gusti Allah, kunaon sia Allah, atuh kawas kieu. Cepat kembali sama Allah, cepat deketin ulama, cepat hadir majlis, cepat taubat kepada Gusti Allah. Dan alhamdulillah,
Malam hari ini menandakan Allah cinta sama kita. Bukan hanya saja Allah mencirikan, menandakan kepada hamba-hambanya dari cinta tersebut hanya ujian. Bukan. Tapi apa? Ketika Allah menggiring dalam kebaikan. Idza haballa abdan ista'malah. Allah akan menempatkan di suatu tempat, tempat tersebut tempat yang diridhoi oleh Allah. Atau dalam riwayat lain dikatakan idza haballa abdan hubbiba ilahil amal saleh. Kalau Allah mencintai hambanya, orang tersebut akan digiring daripada amal-amal soleh. Ya, alhamdulillah. Malam hari ini amal soleh kita banyak, betul. Bukan kita bangga, tapi tahaddusun bin ni'mah. Malam hari ini kita sholawat. Malam hari ini kita sholaturahmi. Malam hari ini kita sodakoh. Sodakoh di mana, Bib? Temerah duit. Senyum itu sodakoh. Senyum itu sodakoh. Saling memberikan senyuman satu sama lain. Alhamdulillah. Apalagi kita tahu, tolabul ilmi itu hukumnya wajib. Ya, segala sesuatu kalau tidak tahu ilmunya jangan salahkan. Mereka banyak di dalam kubur dengan mengatakan ana usolli, saya sholat, tapi kenapa saya disiksa? Saya mengeluarkan zakat, tapi kenapa saya disiksa? Saya naik haji, tapi kenapa saya disiksa? Saya umrah, tapi kenapa saya disiksa? Saya berumah tangga, rumah tangga saya betul, tapi kenapa saya disiksa? Jawabannya satu, ente bodoh. Ente bego, kita bodoh. Orang yang mengetahui ilmunya itu tidak akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ya, malam hari ini ayo kita lebih berintrospeksi diri kita. Sebelum mengerjakan kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah, ketika kita mau melaksanakannya kita harus tahu ilmunya. Gak ada bilang, aduh beb, datanya ho, kalimat tanya ho. Orang hirup ayeuna di lingkungan para ulama. Di lingkungan para ulama. Jangan sekali-kali kita mengatakan saya jahil. Karena saya dulunya nggak tahu. Nggak bisa. Orang yang bilang nggak tahu dimaafkan itu kalau dia hidup di pegunungan, sorangan, jalma, maneh nabe sorangan. Erek turun ke handap dihakan kumauntah. Disebut aing teu nyaho bisa dimaafkan. Ayeuna hirup Masya Allah di daerah Bantarujeg. Kiai loba leres. Ustadz banyak, betul. Dibilang nggak tahu. Dan saya mah nggak tahu, nggak bisa nggak tahu. Harus tahu ilmunya. Kadang-kadang kita sholat nggak tahu sholat kita nggak sah, Pak. Kok bisa kan duhur 4 rakaat benar, duhur mah 4 rakaat. Rukun geus bener, rukun sholat dikerjakan. Kadang-kadang wudhu salah. Jangankan masalah wudhunya, maaf kadang-kadang wudhunya benar, tapi airnya yang dia pakai salah. Sampai bukti sendiri saya tahu. Kemarin saya wudhu, kemarin ini beberapa hari yang lalu. Saya ngomong sama sebelah kawan saya. Saya bilang, Masya Allah, orang tuh ya, saya bilang. Banyak orang yang salah, mereka sholat gak sah gara-gara wudhunya gak sah karena air pakainya gak sah. Ada, saya bilang, Pak, subhanallah, wudhu pakai air kopi. Dibilang kata teman saya, Bib, sah pakai air kopi. Kan air kopi suci. Nah kan gobloknya kelihatan. Ini contoh kecil hadirin, sampai saya Masya Allah. Dia nyatakan air kopi itu bisa dipakai wudhu. Karena air kopi suci apa tidak? Suci. Tapi kan bahasanya air wudhu itu, ini contoh kecil. Harus pakai air yang suci, mensuci. Baru. Kadang-kadang kita nggak sadar, suami istri berdua. Masya Allah, salakina, pamajikan asup di helak kamar mandi. Wudhu. Pakai keran. Netes kacai ember. Emberna leutik. Tenyaho ya cai mustakmal, tengah ti mustakmal, tengah ti cai tohir, tenyaho cai tohur, tenyaho cai mutanajis, geus tenyaho be. Pokona aing wudu be. Wudu keran. Bener pamajikan mah keluar. Salakina asup. Salaki si kokom asup kokom. Asup. Kiih. Buang air kecil. Habis buang air kecil apa yang dia lakukan? Bahasa dia naon? Salah aing ngomong. Naon? Ngisan, cecewok, hah? Ada yang lebih lemes lagi, istinja ya, ombeh, waduh, istinja, paham istinja, bebersih. Nah, si laki-lakinya nggak tahu kalau itu ember bekas nyaclakan cai nggak bersih kata empo, dipakein teh ember, jujur dipakein teh paku bapak, dipakai, sah teh kira-kira eta ngangkat najis. Nyantes ada cai nyatlak kurut wudhu walaupun itu air bersih tapi itu air mustakmal nu pernah dipakai jeung mensuci.
dipakai cecewok, dipakai ombeh, dipakai istinja, salakina wudu, sholat ngimaman, sah sholatna. Hanya ente dan masih mawana najis. Dibilang aduh bib hampura, pret hampura maneh. Kunaon tetangga maneh kiai? Loba ustad. Nah ini banyak orang hancur rumah tangga gara-gara apa? Sholatnya pertama nggak beres. Dari sininya kita harus belajar. Makanya deketin ulamanya, ajak pengajian, belajar ilmu fikih. Sholat, kudu belajar ilmu sholatna. Zakat, wajib belajar ilmu zakat. Wajib kalau sudah wajib zakat. Naik haji, wajib nggak belajar ilmu haji? Wajib untuk orang-orang yang dipanggil naik haji. Makanya ada manasik umroh. Nikah pun gitu. Ulah padu kobil tuh, tapi teu nyaho ilmuna, murak burantah. Awet bisa, tapi awet rajet, pabelit. Bahaya. Tadi kita dengarkan dari Habib Ridho. Jangan cuma ngomong cinta kawin, kudu mawa takwa jeung iman. Mawa takwa jeung iman mun teu make ilmu, burak burantah eueuh takwa eueuh iman, hancur yang ada. Suaminya selingkuh, perempuannya juga selingkuh. Kenapa? Jauh dari ulama. Enggak bawa iman dan enggak bawa takwa. Ini kenyataan dan fakta hadirin. Demi Allah ini fakta. Kudu nama saacan kawin teh aya manasik nikah. Aya naon? Manasik. Setuju Pak Polisi? Setuju. Kalau rumah tangganya aman, wanita para istri mereka diajarkan bagaimana cara berumah tangga, karena wanita itu imadul bilad, tiangnya negara, tiangnya kota. Itu perempuan, Pak. Banyak maaf pejabat yang korupsi gara-gara apa? Gara-gara pemajikan, Pak. Loba kahayang, salakina lieur. Akhirnya korupsi. Makanya wanita-wanita kita, ayo. Bagaimana cara mereka mendapatkan keimanan dan ketakwaan? Sok kudu aya. Saacan kawin teh kudu naon? Manasik nikah. Saha nu ngajarkeun nya kiaina. Tapi kudu digaji. Kudu digaji. Sabaraha gajina? Kudu leuwih gede ti PNS. Gaji kiai mah kudu leuwih gede ti PNS. PNS sabaraha gajina? PNS nupang gede nak 6 juta. Kiai kudu 10 juta sabulan. Bisa gitu? Bisa. Ku aya ku dia. Mana ku? Pak Kuwo. Nah, rek nanya ya. Iya mah contohnya. Ini apa ya? Program saya untuk desa-desa. Untuk memakmurkan mereka para kiai nu unggal poe make sepeda ontel karunya. Rek babadog ge hese, ceurik heula kiai. Orang hakan maksudna mah. Acecep, aduh aing. Yang tadi Habib Ridho ngajedognya aing ge babadog. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pak Kowo punten, ayeuna di dieu aya sabaraha kepala rumah tangga? Kurang langkung. Kakak. 1000, 2000, 2000, 2200 Bu, pirangkeun Bu. 2000 katakanlah nu 200 pedit teh. Hanya dan teu moal mungkin eloman, moal mungkin naon ada karom, moal mungkin dermawan 200 medit. Nu 2000 bager. 2000 dipenta 20.000 ayeuna. Setiap kakak setiap bulan. Kira-kira mere moal. Imana alus ya ngomong mere. Imannya bagus itu. Biasa nama abdi mun ditangos kieu teh mere moal. Wow, waduh. Cek aing teh ieu mah nu bageurna nu 200 nu 2000 nu medit cek aing teh. Ieu mah 2000 bager. 2000 kali 20.000 sabulan sakali, lain unggal jalma tapi setiap kakak. 20.000 dikali 200 sabaraha? Dikali 2.000, 20.000 kali 2.000. 40 juta. Ditanya, di desa dia sabaraha kiaina? 4. Nyanggeus. 40 bagi 4. Sakiai 10 juta. Jadi tah manasik nikah. Aing ge daek jeung Habib Ridho ka dieu. Sabulan 3 kali. Nya semangat. Nanti apa? Anak-anak kita nih yang kecil-kecil. Yang kecil-kecil ini ngomong nembung aing mah cenah. Kuliah geus jadi.
Hayang naon? Hayang jadi kiai. Oh. Hayang masantren. Tuh. Ayeuna kiai dibere 200.000. Ayeuna keur gede teh Habib Ridho ayeuna menang 2 juta, Habib Ali 3 juta. Ieu menang 400. Ieu menang gope. Ayeuna sesakali. Tapi kiai-kiai kampung demi Allah saya menangis, Pak. Ya Allah mawa kitab. Mun keur susah datang beri jeung mau jeruk 1 kilo, beri aduh. Aing. Masya Allah. Muliakan karena demi Allah ilmu itu penting. Ajarkan ilmu-ilmu nikahnya. Bagaimana para wanita dan para laki-lakinya bertakwa dan mempunyai iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Demi Allah tanggung jawab para laki-laki. Mengajarkan ilmu agama kepada para wanita. Dan kita tahu, kita ini para laki-laki yang sibuk dengan pekerjaan. Tahu, tolong ajarkan. Biar kiai yang mengajarkan dan kita gaji. Untuk mengajarkan ilmu agama. Bagaimana keimanan kepada seseorang wanita, keimanan seseorang laki-laki. Karena demi Allah. Namanya juga rumah nu aya tangga. Tangga jeung naon? Jeung naik, jeung naon deh? Heunya jeung turun. Loba ayeuna teu boga iman, teu boga takwa, teu belajar ilmu agama. Rumah tangga loba nu naik tapi turunna ngarajeng. Heunya parotong sukuna. Parasea, pegatan, selingkuh, gugulutus, gegelendeng, komplain, mau molotot ka salaki. Aya teu? Aya. Ngelak cangkeng ka salaki aya teu? Salakina gableng aya. Ya mun rusak minta kasih Henry. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masya Allah. Kenapa? Karena banyak yang naik tapi dia turunnya ngajeleng. Ya jaki rek ngajeng sia. Potong. Ini kayaknya merasa dipolototan ku salah majikan aya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berarti kita harus tahu. Kata Habib Ridho tadi, ya Allah, rumah tangga teh ulah seneng na bae, rimiti heuh. Ngomong non Beb, Bebeb, Yayang, non de, darling, dadar galing heuh. Masya Allah. Tapi lamun geus 4 bulan kumaha? Siti, Eha, Kokom, Iroh, Eti. Sahade, Masya Allah. Salakina Asep, Ujang. Ke lamun geus 2 tahun, 2 tahun, naon pada lintu saeutik, gemrot, lah. Aya nu kitu aya. Aya. Makanya belajar. Kalau naik itu turunnya pakai belajar ilmunya. Bagaimana mengikutinya? Ya belajar ilmunya. Bagaimana cara rumah tangganya Rasulullah. Ikut aturannya. Ikut yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tahu porsinya. Wanita seperti apa, laki-laki seperti apa. Bu, awewe asup sorga gampang. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Imam Al-Haddad, beliau mengatakan apa? Bainal mar'ah wal jannah arba'ah khutuwat. Awewe erek asup ka sorga ngan 4 langkah, lalaki mah ribuan langkah. Hese. Erek asup ditarik di ku anakna lalaki. Erek asup tarik di ku pamajikanna. Mun pamajikan hiji, mun 4 tarik kabeh kumaha? Bayangkeun. Perempuan gampang Bu, cuman 4 langkah. Dari mana Habib Abdullah mengatakan itu? Rasulullah yang bersabda, "Idza salat khamsaha wa samat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha dakhalal jannah min aybab syid." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat 5 waktu. Puasa di puasana, jaga kehormatanna. Jaga ya. Maaf, menjaga kehormatan bukan hanya saja tutup aurat tapi itu sumut dijaga. Alhamdulillah kamari keur aya musim corona dibalaskeun eureun gibah. Eureun ngomongkeun batur, momonjong ka salaki ge dibuka tutup deui. Ya. Nu disebut jaga kehormatan teh lain hanya sekedar tutup aurat, sumut dijaga Bu. Sampai pernah kejadian abdi nuju umroh, aya salaki pamajikan. Emang pamajikanna teh istrina cerewetna naudzubillah. Ieu geus jam 11:30. Lanjut. Lembur. Ya lembur kabeh kudu tambahan kabeh amplopna ya. Lembur. Awas ya. Polos, naon polos? Oh, suga teh amplopna anu belang anu polos aing. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya. Abdi nuju umroh. Memang Ibu, jaga kok kadang-kadang ada wanita jilbaban rapi tutup aurat tapi sumutna naudzubillah. Juri ge lumpat. Insyaallah.
Ini perempuan kisah nyata. Masya Allah. Umur tahun seberapa baheula? Tahun 2008 mun salah. 2008. 2000 waktu ke Hadramut. 2000 keur mawa rombongan 100 jalma teh. Baheula waktu ke Hadramut 2014. Eta rombongan aya nu cerewet, ibu-ibu jeung salaki. Salaki mah cicing siga pucung. Nya. Mohon beb, mohon. Cek aing tempo aduh. Ya Masya Allah. Aya nu kitu aya? Aya. Siga pucung. Nya. Asuh budak. Lebok kabeh tilu-tiluna budak cekel. Sampai nyoteng mantokan dia eta pamancing. Aya. Di panggung aya sigana ya. Aya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bener bu, bener. Subhanallah. Eta memang mulut ya. Sholat mah sholat eta jalma. Puasa mah puasa. Tapi nu katilu loba nu ngajeblos ka neraka. Kehormatannya nggak dijaga. Dia kadang-kadang betul, dia tutup auratnya tapi mulut tidak dijaga. Kadang-kadang mengeluarkan kata-kata yang tidak senonoh kepada suaminya. Ngomong-ngomong bahasa-bahasa yang menyakitkan isi hati suaminya. Masya Allah. Sampai ini perempuan tempokeun deh ku aing teh. Pas terakhir tawaful wada. Ya, bukan tawaf wada, tawaful ifadah waktu itu. Datang di multazam aing teh keur ngadoa keur husu di toel. Habib cing teh. Jamaah orang awewe. Kadieu salakina digendeng. Habib doain saya dengan suami saya. Biar saya dan suami saya dunia bersama-sama sampai akhirat. Saya teh doana. Bu, saya teh ieu cari cing bete kunaon terkesima lihat ketampanan saya. Saya teh, Bu. Saya doa bersama-sama biar dunia akhirat. Salakina mah seuri. Jadi doakeun orang. Ya Allah di multazam ya doana gabul. Ya Allah mudah-mudahan ya fulanah kudu sebutkeun ngaranna. Fulanah jeung fulan dunia akhirat bareng-bareng ya Allah guys selesai. Sa'i. Ketika sa'i awewe rombongan dihareup. Lobaan itu rombongannya. Pemeget dipengker, abdi rada mengker. Kain ihram abdi ditarik. Saha nu narik teh? Lalaki nu tadi salakina. Pak kunaon? Tolong doa nu tadi ku Habib didoakeun di multazam, direvisi, diganti. Diganti naon? Diganti aing cina barengna di dunia bae embung di akhirat. Geus lieur sungut teh kuat bib. Aya sakitu nah ya Allah. Ulah Pak, ya bahaya. Nah ini bagaimana caranya biar wanita-wanita kita solehah. Bu, masuk surga gampang. Tinggal dua lagi. Jaga kehormatannya. Belajar sama kiainya. Didik wahai para suami. Kita sopan, insya Allah wanita kita pun akan sopan. Insya Allah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mudahkan. Amin ya robbal. Dan langkah yang keempat para wanitanya kalau ingin masuk surga. Taat sama suami. Bahasa taat ini luas. Bahasa taat ini luas. Kalau dibahas pembahasannya sangat panjang. Sangat panjang. Memang tadi Habib Ali Ridho mencontohkan antara Fir'aun dan Asia. Siapa lagi mencontohkan Nabi Allah Nuh dengan istrinya. Betul. Tapi saya yakin di sini nggak ada sekejam Fir'aun. Ya, semuanya baik dan semuanya muslimin. Itu menggambarkan lihat Fir'aun sakitu. Waduh. Geus pang-pang ngaku Tuhan. Ngaku Tuhan. Sampai ada wanita yang solehah dan bersabar. Karena tahu keunggulan wanita solehah yang sabar menghadapi suami, ya. Suami itu akan pahalanya ya. Pahalanya sangat besar. Bahkan Allah akan berikan pahala ketika kejelekan suaminya yang dia lakukan kepada istrinya dan dia bersabar akan seperti pahalanya istrinya Fir'aun, Asyah. Ya di situ akan diberikan pahala seperti itu. Dan juga kebalikannya, ketika wanita itu sabar menghadapi istrinya yang jahat akan diberikan pahala seperti Nabi Allah Ayyub, kesabaran Nabi Allah Ayyub alaihissalam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh daripada para periwayat hadis. Oleh karena itu ayo kita pelajari. Perempuan mudah masuk surganya dengan 4 langkah, laki-laki beberapa langkah. Kuncinya 2. Simple. Untuk rumah tangga yang baik, mengikuti kanjeng Nabi. Setelah kita belajar, apa yang harus kita pelajari? 2. Tadi, tangga tadi. Bagaimana ketika kita di atas, bagaimana ketika kita di bawah. Kan rumah tangga ada di atas, ada di bawah. Enak di mana? Enak di atas atau enak di bawah? Hah?
Ulah nyengir mana. Enak di mana? Dua-duanya nikmat. Ya kemana arahna? Kemana arahna? Ya. Maksudnya di atas itu ketika diberi kenikmatan sama Gusti, ketika di bawah ketika diuji sama Gusti Allah, nikmat semuanya nikmat. Dan hakikat kenikmatan adalah ketika diuji sama Allah Subhanahu ta'ala. Yang dikatakan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau ingin tahu orang yang bersyukur itu apa? Lihat ketika diuji. Kalau diuji dia sabar, dia adalah orang yang bersyukur. Kalau orang yang kaya raya mengucapkan alhamdulillah gampang. Tapi ketika diuji sama Allah, ya, dia mengucapkan alhamdulillah, toko sepi alhamdulillah. Panen gagal alhamdulillah, dia sabar dan tahu dia itu seorang sholat, orang ibadah. Itu adalah orang yang bersyukur. Insya Allah keluarganya akan dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah. Ayo bareng-bareng sama-sama, bukan hanya saja pengantin, tapi umumnya untuk kita semua yang sudah berumah tangga, pengantin bari, jeung pengantin kadaluarsa. Ya, mudah-mudahan insya Allah kekadaluarsaan kita tidak menjatuhkan iman dan takwa kita. Mudah-mudahan kita lebih dekat lagi. Ayo Pak Kubu, tolong ya, yang tadi masukan dari Pribados, pentaan setiap kepala rumah tangga 20.000 kumpulkan gaji para kiai. Nah, setuju? Setuju? Mulai isukan tagihan ku RT RW kadus kumpulkan, tapi ulah dikorupsi kadus ya. Tah ade duit kiai maneh mau bisa modal. Masya Allah. Naudzubillah ya, mudah-mudahan muliakan kiainya, insya Allah anak-anak kita dimuliakan, keluarga kita akan Allah. Idza aradallah khair, kalau Allah menginginkan kebaikan, Allah akan membukakan pintu hati mereka. Dan ketika dia ada keinginan baik, dan Allah akan beri jalan. Kita ditujuan ngasih 20.000 tiap bulan untuk memuliakan kiai, untuk mengajarkan anak istri kita, untuk mengajarkan kita. Insya Allah Allah kasih jalan, anak kita, keluarga kita semuanya soleh dan soleha. Tapi kalau tapi tadi turutan, tidak ada langkah, tidak ada harakah, mual barokah. Kenapa? Karena barokah itu harus ada harakah, tujuannya kepada Allah Subhanahu. Mudah-mudahan insya Allah. Dan yang terakhir, selain kita belajar ilmu sabar dan ilmu syukur, yang terakhir tolong kasih yang halal. Kalau ingin keluarga sakinah mawadah warahmah, semakin halal dia menjaga, semakin Allah akan menjaga keluarga. Tapi kalau duitnya jangankan haram, syubhat ngehancurkan keluarga. Apalagi haram. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Kalau dia ingin barokah, kata Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki, syaratnya dua. Yang pertama adalah hakor, yang kedua ikhlas. Artinya loba narimakeun ulah momolotot, selalu alhamdulillah. Insya Allah keluargana barokah. Amin ya robbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Jadi ulah hilap nu mimiti seueurkeun sholawat semuanya. Kalau ada sholawatan, ajak pejabatnya, ajak rakyatnya, ajak anaknya, ajak keluarganya. Didik anak kita mau minta HP, kita sholat. Istri kita Pak, kalau mau minta uang jajan suruh sholawat dulu 300 kali. Salakina gitu Bu, lamun salakina ngentak kelon 300 kali. Kalau minta duit ya, bukan saya melarang, tapi ini solusi untuk menjadikan seseorang yang lebih baik. Dan yang terakhir tadi jangan lupa ya, patungan, muliakan ulama, gaji mudah-mudahan